Inirampak ang mga naggagayunan asin nagwagapuhan na models ang mga produktong Tatak Uragon sa Fiesta Haraya 2024 kan Department of Trade and Industry kasubanggi sa Sarong Mall sa syudad nin Legazpi. Kabali sa mga pigbida sa fashion show, ang leather bags kan probinsya nin Masbate, abaka gowns kan probinsya nin Catanduanes, pili accessories kan probinsya nin Sorsogon. Handwoven Filipiniana bolero na gibo kan weavers sa Buhi, Camarines Sur. Footwear products kang Camarines Norte. Asin pinukpok abaka fabric modern Filipiniana kan probinsya nin Albay. Sigon kay J. Percival Ablan, ang provincial director kan DTI Camsur, obheto kan aktibidad na mas maipabisto asin mapromotir ang mga produkto na gibo sa Bicol region. Asin maipahiling man kung guraano katibay asin kahiwas ang kaisipan kan mga Bicolano sa pagkrear nin mga siring na produkto. This is also a call for the community kasi when we speak of creative industry, it's not just per se the industry or the MSMEs directly impacted by this by the industry, but also other industries that could probably benefit out of this activity. Lauman kan opisina kan DTI, nasa tabang kang aktibidad. Dai malingawan ka nga bagong henerasyon ang mga produktong Tatak Bicol, Tatak Uragon. I hope yung mga young generation, kasi sila rin yung tinatarget natin na the heritage that we have, sana ma-preserve, mapagyaman, and of course, maging economically beneficial sa community. Madurar ang Fiesta Haraya 2024 sundo sa Huwebes, Nobyembre 28. Asin makukua sa Ayala Malls, Legazpi para sa mga baretang Tatak Bicol. Hercules Barbacena.